bị từ mô bóng nào cả tê từng ngày chân người lại mà tê khu thì mình ngô mê tay tay mi tên luôn để tu nè mà mi tên đồ để cô thì tên để ya chỉ để gì là đồ em em mà ba lô bóng phải quên mà ya lệ mình cho vô được khu tuần nè cô làm gì vậy mẹ mà chết thế tu ye ya ya we mi mo wa pi wo ye chi ye mi ya sa le da we so le cô pyong pyong di kan me cô ha le mi ye ja khe tu ya ya pho pye pye ne tu mi yo le ma mi ye di ban kho lan khu le ma thu mi mo re yu gan we yin pyong ne le khan ko thai ne ko kan ko ha shu de cho pai lo le thwe yin aim myan akhan ni ye ye le ye the di ya lu ye ne win chi le lan thai ka lai ma ti phwin ne the chin le sui ba de ye mat taya re lwe le le the mye yi re le pa mu le ne phe phie phie ni ni le da de kwe kan ye ma pa lo pang pa kwin ma ya le min pyo bu ta khu twan ne ko da mye we me ma chit de tu ye ya ya we min ko wa pi bu ye chi ye mi ye sa le da ha we so le ko pyo pyo ji kan me sa lai ma ho ti ko a tu ti ya le shin ne ma ko ti out ta tan ne sa ma chi mi ye san nwe anu la li twi ti yu ta ku ma ma mi pyo wa zi ma chi ta lo ne ko ye ko ba le ye ko wa so le su sa le yu me tu mo ba ma ma tu na ga tu tha ma twa bu ta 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 kha ya bu tu ma chit do ma chaung pya chet ko me tu ku da sin chi li ku ko a le min ne pat ta yin shin le yu kan ye ma pa lo pang pa kwin ma ya le